wang ignot behem tu nakulat along nangli tumapan isi birta kimi labang su behem tu nakulat along nangli tum computer pen cheng loke nangli tum kenang sot asona mungdo anta long ponji la pen computer online service la son si pan card apply ka certificate apply la pen kaprek kapachok ponjewar size kami nangli tum long pon inchi jong si nangli tum ijoy ke nangjia phan puluti la ber kiti mobile number along humri ignore 9957159956 la pen 8638023394 Aprangsi nilihin pen Karbi Anglong rat do ana phansitami adap kini kardom nang pajeriklo kardom pinya Adap Abirta long pen nili sami lupi karong hampi aprangsi birta hepi KSA Jamsona Rodifu District Pen Additional Awareness Campaign anjay me kedengpa Dilhirong supi pen bang troksi IPS IAS abang puatum Karbi Anglong along nang kahumri kebang Nijang Karbi Anglong jinthong amri kido arat atum towar kedam kebang katora dolong kehenua puthagrat atum kaningri non birtam ton pen arjugon exina Munida kaya longlang mi towar lake kinang sot binong sonthot sinijang Karbi Anglong lakha ke thom Jinthong constituency ke parlo hawarnar kep arong arat towar kebang kedam katora dolong kehenu ajok rongner kep arat atum kaningri atheke halada kedo bomarat atum kachutiki asona hormu chojor cholang pensi hemret apisoaso chelang ilo Jongsi non apor ahot kacholang dunji aphan kedam kebang towar kimimi ajoini lohan hansu hipi berik bencenglok kechojor cholang ta ador kijum pensi piponang kok titilo pusi halada kedo bomarat atum pen ningduk jin pen nang chethandun Jinthong la pen amri arat atum kaiki kachihelat bera dolong non keheno ajak ding kloilo Bon sitami non puta CEM MLA atum ta thangnat abirta avi lapen nang humri wangwilang pusi nilituma pherangke atum athengno nang pachini dun Jinthong arat atum non kachihelat bom adolong ke kedam kebang phere mimi okchumhor asonsi nang manlo non kedo bom Jinthong local MSC ake hai abijit kro alang liphan non prabjin pen labangso adolong nang kerap ji aphansi halada kedo arat atum chuning ripon rinti sabangso alam putha bang mane obhijit kro chu MSC hai det na phi inyar ne ta mane netum la Jinthong area long alang wang ta hai lo meme san tum yang center pu acham kimi mukindor center long pinya ni ta thek long lela si la sa lama kedam tang pen pinya ta wang wede lang pot la si dolong la pen tuar nang kelang ji pang thek ba pinya ta long lang journey si alang inquiry nang ke toy do samsarong phar alang li wang monta pinya ni ta la sa dolong ke klani phan awi pin la rong sor pen ke ajat ta chin dun dela la si samsarong phar a hin pen ko anone ka chini dun sitame netum dak ni yang sentara pan bangke la so dolong alam putha bang non puta angring awela si pinyar ni antan tum la rong trok siarat ke choyor cholang bonghom berik nempo ang ton ang hanso anta ni tum ka choyor cholai han kang hor pen lok sen tum la so dolong long choilat la pen la so dolong long ka choilat ke doge dam je phan ka phere la pen kang ring do kok la se la so dolong phan prap jing pen nang kerap je phan sin ni tum hin pen chone rido la serong troksi nitum PS la niang center isia arab sitame kachoneng ripon ke la obhijit kro Jinthong lo age thelo posi nitum choneri nang koklo salang le nang rapon sante nitum anso se ning par ake me de kokko nasi kedam tang proderong pi ta nang rap rekali lo Jinthong phan ta kerap do kok ta hailo area long ke same niang center long nelitum mukindor PS long ke proderong pi ta nang rap lo hingbris aprang nang rap la sopen api ke nang krab ji abang fu baduta bedelo la si visit cross tame
nang kerabji pu ang thek do sini tumta choneng rilo plus non prabjing pen nili tum phan rong trok siarat phan nang rap thek asante nili tumta choro parlo se obhiji kro phan se ni tumta choneng rilo la so dolong prabjing pen nang kerabji phan se choneng rilo KSA Jameson Rodifu District Pen Additional Awareness Campaign anjai mek kedeng pon. Kedamtang pai nipai ingkoi rasir kep arni KSA Jameson Rodifu District Committee Pen patir pipan silang soli chirulang soil P along Charlie Osomara Tumapan Additional Awareness Campaign Program padupan. Bangsa campaign along Charlie Osomar la pena pia potum chitongdun. Laso along api apo atum tami usumar apan kacelana dun permit hekji lapian usumar atum tami non akai kacelar along koson si kacarlia hin kapaprang hekji ma abidi sori chithanpon. Kacarlia warmon paprang ji pulote Charlie usumar ang nohor biri secret kowe lapian thang bagbe alam kachithan tap apor pidam de det nangji puhai hui alam chithanpon. Bangso amai along KSA tiripi mai pu Jameson timung lapian dun mai pu mondol inghi atum chitong dun si mai ardi pidon. Halapu KSA Difu District Committee amai pu Bisnuram Phangcho Finance Secretary Prodip Phangcho KSA Langsoli Ed Branch amai pu Sir Klim Hanse atum Chera Brin Pen Kibi Pon Additional Awareness Campaign Ajai Meg Mission Pen Pachun Pon. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Dilhirong supi pen bang troksi IPS IAS abang puatum Karbi Anglong along nang kahumri kewang. Lason si dilhirong supi pen kewang bang troksi abang puatum ti chamarong along nang kahumri. Labangso along ICDS Medical Subcenter School along Sitame kahumri pon pado. Labangso along SHG along Klembang Phi atumpen IAS IPS Klembang Phubang Phi atumapan Karbi Aman apeng pen Joy Hong Thor Peacock pen si Archudun. Laso along pen SHG atumpen Karbi Kanbarim lapen Kileng Kibu ason amungta peklang dunrunti. Dilhirong supi pen kebang abang pu atum amen laki Yuma Harichi IAS Dipti Chona IPS Manish Mina IPS Atul Sagar IAS Abhigyan Malviya IAS Sithan Rajura IRMS Sahil Poswal IFS alang litum pensi Karbi Anglong nang humbrilo. तो वैसे आप लोग कहाँ से आए हुए कार्बी आंगलों में कहाँ से? तो अभी तो कौन सा में आपका सीख हुआ है? अभी चल रहा है, सीखने के प्रोसेस में है, तो अभी कितना गांव में आप लोग गया है? चलो अभी तो हम लोग और हम लोगों ने स्कूल देखा, प्राइमरी स्कूल देखा, आंगनबाड़ी देखा और गाँव बुरा के घर भी गए। और ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है गाँव बुरा का, वो काफ़ी यूनिक फीचर है यहाँ का कि कैसे गाँव बुरा को सबको यहाँ पे अपने प्रॉब्लम बताते हैं, जबकि बाकी जगह में पंचायत होता है और पैसा एक्ट चलता है और गाँव बुरा के ऊपर फिर सरकारी गाँव बुरा रहता है। ये जो पूरा सिस्टम है ये हमें काफ़ी यूनिक लगा और काफ़ी कुछ ऐसा है जो हम वापस जाकर भी सबको बताएं। बहुत अच्छा लगा कार्बी पीपल का हॉस्पिटैलिटी और उनका प्यार बहुत अच्छा लगा। वी आर ग्रेटफुल कि हम लोग की हैंडीक्राफ्ट भी मिली है और जो भी हम सीख सकते हैं कार्बी के प्रोजेक्ट हम जरूर सीखेंगे और वापस जाके सबको Pinya Adap Abirta bangki lapan sekang toniklo kado kabya pansitami domi thakmi kardo.